bocil mau kemana kamu bocil? Balap bocil. Riding terakhir bareng Z900 ya. Aduh, rasanya itu udah kayak motor sendiri, apalagi sama-sama Z-nya ya. Enggak lah, ini tetap motor pinjaman dari Reza. Ya semingguan ini, bener seminggu ini, genap seminggu ini. Gila, udah kayak motor sendiri, bener-bener disayang, bener-bener dieman-eman gitu loh sama Bambang. Nggak yang asal menang-menang kalian dipinjemin jadi seenaknya sendiri, seenak udelnya sendiri. Jadi kalau kalian dipinjemin motor itu ya dirawat, dijaga baik-baik gitu. Ini aja Bambang mau servis juga ini motor di Virus. Oh, gak ada obat. Gak butuh klakson, butuhnya geber bajingan. Walah, ono rating cuk. Gak apa. Arogan lah ya, untuk terakhir kalinya kita arogan bareng Z900 RS. Orang tuh banyak yang nggak ngeh kalau ini tuh moge gitu kan. Baru tahu dari suaranya, waduh, moge. Kalau dari stylenya kan nggak yang moge look gitu loh, nggak yang fairing, nggak yang naked. Cuman kalau udah suaranya digeber, auto hamil kalian. Aduh, suaranya itu loh, suara 4 silindernya tuh beda ya sama ZX25. Sama-sama 4 silinder, cuman ZX25 tuh kayak cuman memanipulasi suara. Tapi kalau ini powernya ya tetap lah edan po 100 cc cuk. Gila, bapak di dalam helm ini tersenyum bahagia cuy. Wah, apalagi style posisi ridingnya nggak dipungkiri, ini tuh style paling enak banget ya. Hampir 11-12 sama si Momon ini. Kita kalau ke Kawasaki sini harus putar balik dulu, jadi nggak bisa asal langsung barber putar balik kayak gini, goblok itu. Lalu wis ada tulisannya dilarang putar balik kok masih ngeyel. Cil. Masuk. Oke, kita nanti lanjut lagi. Oke guys, setelah beli filter oli, sekarang beli olinya ya. Kalau ganti filternya gak ganti olinya terus kepiye. Apalagi suspensi belakangnya tuh udah olin gitu loh. The best olinnya STX kalau nggak salah ya. Empuk cuy. Master rem RCS, walaupun yang belum yang kursa-kursa cuman udah RCS 19 lah. Kaliper depan Brembo. Idaman tenan lah pokoknya ini. Daripada idamanmu. Knalpotnya Arrow ya loh, nyeneng gitu. Knalpotnya tuh empuk. Nggak kasar tapi empuk gitu kan. Motor ini buat harian ya cocok banget sih ini Bambang bilang. Dari sliding positionnya itu, stylenya itu juga enak gitu kan. Nggak panas mesinnya, walaupun di temperatur sini itu mau penuh, tapi di mesin itu aman. Banyak yang bilang ke Bambang, wah bijinya melepuh bang, bijinya melepuh. Ke atas siapa cuk? Sama sekali enggak cuy. Sikel lo panas lo enggak lo. Oke. Bambang beli oli dulu guys. Setelah itu baru kita naik ke Virus ya. Bambang tuh bersyukur kayak circle-nya Bambang ya, apa teman-temannya Bambang itu tuh baik-baik semua gitu kan.
Ya kita kalau baik ke orang, kita kalau baik sama orang, itu bakal banyak orang baik. Jadi jangan pernah kalian itu kalau baik itu kalau ada maunya, kalau ada perlunya itu jangan, ya kan. Berbuat baiklah kepada setiap orang sampai Tuhan memanggilmu pulang. Nah itu kata-katanya yang harus kalian camkan. Jadi mau dapat imbalan, mau dapat balasan, mau apapun tetap harus berbuat baik. Ya kalau orangnya nggak teli gimana bang? Ya sudah biarin aja, ya kan. Kalau yang balasan bukan tugasnya kalian. Kalian memiliki Tuhan masing-masing, gitu kan. Ada Tuhannya masing-masing, ya udah. Wah ini mau nyampe bengkel mau dapet yang beginian nih. Ini bening-bening cuy. Loh. Masih imut-imut, kecil imut-imut gitu kan. Oke guys, dan thank you semuanya. Bye bye. Wah, ada King juga loh.